nach Grúise sin í dag sprágóil, hí mis ag an éis an bhfuil mis a Grúise dá leanta mis a sprágu a cuairbe gfuil rónar am nachfuil mé gfuil mé cóhéasta agus a táime ach tá seo scríomh amach agam agus galamtíh nach martha sé níos fuide nach cuairbe bhid sa déag go fé bhid mar sin. Tá sé scríomh amach le mé chuine Master a gear nach raibh mar a cains agus a cains agus a cains. Bhí ahas ran a chola mé faoin seimineár seo nó bhí na téime a bhí le plé an practicú agus a punt le hábhar agus gan rianar bíd an teoraíocht a puntló a bhís a punt a chuirsaí Gaeilge a rúhanig a mhuirim. Sin an chéanna nélas agam an bhfuil mór an is féidir lomsa ar aileh ar an áhar a tugadh dúsa le Lordsear nniu nó bhuileann maithaí héan le tréimhse a bhí an a bhadahan. Agus níl rudidir bí is luúr gaoine am a mhuirim na seandaine a bheith a ráhaí ar faoi rudaí a tharlaí fadó. Ar scar bí ó tharlaí ón mé rannaí mé coppla smuoinú libh. Cé go bliana hen bhí Carol am a dagbal fearste le Ghaeltachtaí Chrónáin a Ghaeltacht Bhóthar. Bhí burt feistí ag é bhí sé tógáil le Gaeilge am fearste. Ní rú sé bhhaid sa Ghaeltacht gur bhfuil sé le leanúin de chud na haite a rinn Aontas gur rú Gaeilge ag na feistí a bhí ag agus éidir go fearste. Déimre tá Gaeilge ag na feistí ar sa leanúin na Ghaeltachta. Ó Lord Gaeilge lo agus muid sa bhile am fearste ar sa machara. Tá sin ítach ar sa leanúin na Ghaeltachta. Thug muid héana éirí ar godsa a thógáil le béarla an seo agus hapairní. An is léironn an scéalbeig sin is dóilm an táhacht atá le cóúidir coideachta agus tacaíocht phobal a gcaomhnú teanga. Tá mó é an cóúidir teanga is áirlaí is leidre í an coideachta agus an commas críbnithe teanga an. Bhí an leanúin Ghaeltachta sin ar rá gur haparthú a dearlach a thógáil le béarla, ní do bhhar aspa tacaíocht ó ón stad, nó gan ach teanga a bheith an, nó gan Gaeilge a bheith ag stad theirbhísí, ach gur an cóúidir teanga sa tochaí hartarthú có leidir sin nach jogalú trídean a chunne go dtí sa dearú gur thóg teangaí an phobal sealamh ar hangaí an taí. An jogalú tám a chaithe go mó te sin áirlaí an aitin a eile, an féidir pobal a chrothú tíobh an mhuid an Ghaeltacht a mó an teangaí có leidir sin an go mé dhachar í a hachans. Nélas agam agus cinse gur sin rééis an deite na lonaíochtaí Gaeilge agus an cospóir a chur chéan roin cé go bliana hena má fearste nuair a bhunaí muid Ghaeltachta Bhóthar Seoige. Bhí daoine gcónaí má fearste thug teaghlach le Gaeilge agus tríde bhí an teanga a chuineal chun tosaí agus iad timpplaí ag an béarla ar gach taobh. A ní teag seaca héan hanig grúpa de lama maithe ógáil le chéile a deolam an Gaeilge ag cumann Cluain in sa cháthair sin críomh de chunar na Gaeilge agus arú sé ar intin acu teaghlach a thógáil le Gaeilge nuair a thocail thumdómh. Ach rinn siad amach go raibh siad céim amháin níos fuide na an drama thuí rompa agus criniú le chéile in éon láthair amháin sa cháthair le go mó an Gaeilge ag a gcóirsa agus go glynniú na páistí an teanga a Lord ag a macasáil héan le dimpleach nádara. Tá sin siimplí go leor mar cospóir agus ní ghlachann sé sealaíocht go mór a bheith ag duine le na heagmhah. Dar leat mar sin gur bhunú cóirsanach i Gaeilge an rud is tuaisce a thocu chun ceimhne ag dramar bí a bhí a smúniúir an teanga a aibheáin tíobh muid an Ghaeltacht. Má bhí siad le tríde gonnear ton róirte an bhéarla atá ar mhúlú gach leas sa teachtain. Ní sin an rud a tharlaí dar nóide agus níor a bheiste fis a bheith agin go tuige. Le céad bliain agus bléas an luas rinneú a lán leis an teangaí a leidreú tíobh stíl agus tíobh muid an Ghaeltacht. Is éireachtaí státe bhí a go mhór acu sin, ach san am céanna níor tugadh faoi cóirsanachtaí Gaeilge a bhunú ach go hanú. Híltha ó hí bolscracht na haidhreáchan a héanta
gur ga a crochud an phobal war go jocu an tangi a yamu beorish. Ní amháin sa chóras eititheis, nó an institute de chud an stat, ach mar chud orgánach de héal an phobal héan. Phobal a bhí ar an mhór chud a bhách leis an tangi ach a bhí an áras go mór an jocu í a aibheo. Actually, mar an chéad cem a dro a hathbóla mar hana náisiúnta. Ní hé nach rúdaoine an a hegan rud, nó go gar in dhé bonú an stát ó jas ní teag fihe dá, thug rialtas cumann na méal an manach do bhunú park na Gaeltachta a dúsgart bhil a clia, agus cé nar éirí leis an sceam sin, crocha sé gur héag daoine an ceantar. Ar a bheith teapan tionscanmh áirithe sin a rinn glúiseach na Gaeilge feithalacht faoin na leithead a sbéalairis. Cáfas, ach near caiú sin go homlan sa smúnú faoi lonnaíocht na Gaeilge a bhunú nó nuair a fóilsiú tuairiscail an commission ó maibheo na Gaeilge in 1963, bhfuil siad san rud ar thug siad pobal éanad Gaeilge ar a bhunú frídin tír. Ach go dtíar a cosal a stratéid fiche bliain na Gaeilge inniu níor corú na moltaí a féim a riú, agus tá na moltaí siúnta a rinneú an tam sin in a lí agtéigean an effigí rialtas a cruniú dosta, scéal ar maithe dar ar cosleachta. Ar scar bhí níteag trocha sé rinneú éireacht eile rialtas le rudaigh an dhéanamh nuair a haisteú cúpla céad duine siar an year as Ghaeltachtaí éireann na tíre go tí ra carn agus balla gib a gundí na mí, le ceantar Ghaeltachtaí dhéanamh sin. Is cainteaí dúthir sé Gaeilge bhó go cundí na mí dar nuile, agus is aistrú pobal Gaeilge ó aitrháin go tí ait eile bhí a gceist, agus ní Gaeltacht orbach uair nua a bhí a gceist aganne am an faiste, agus ag daoine amóna Gaeltacht bara a garcaí a drachan am céanna. Bhí buint ag an scríbhneoir Martin O'Kane le bonú rach carn sna tríchatí, agus is léir gur a caint ar lonnaíochtaí orbacha Gaeilge bhí sé nuair a dúirt sé, ainneoin bhfuil de origníocht nua teanta ar fud na hÉireann, níl a mala mór amháin, sráid, céite, corran, ascail ná scéim tíche da léad atá Gaelach nó lach Gaelach héan. Agus an alt céanna scríb sé, caithfidh muid balla mór a thógáil muid héan. Agus na bí a capú go an ní dó dheanta é. Níor a bheith, níor gá ag ait fellánach a héo suirt cumann forgneacht a bhunú na títhe a thógáil agus bosna bheith ag daoine léir a thuirteach amach ag na Gaeilge. Teastíonn balla mór bhfuilach na Gaeilge bunaíocht is chéana. Inar amháin a rinn muid chéana amach am faiste gur bhaidlein cósannacht nua Gaeilge a bhunú is rudí practicúla a bhí a chur istúin in dhé sin, agus bhí dearú leis an teoraíocht rud a bhfuil faoisiú a bhaint leis a gcónaí. Gríomh seachas caint nó beidh na habar é deanna an manú a bhí agan. Bhunaí muid cór cumann agus chur muid ciste beag le céile le daoine a cheangal leis an smúnú ar ghóid ar an bhfuil nó go dtí sin ní ruána caint. Ben chéad rud a bhí le sacrú agan na líonatíthe dógamís le gur fiú pobal a thuirtear. Rinn muid amach go dógad sé fiche teach le cóúidir ceart a dhéanamh, agus dír muid ar ailte a Gaelach am faiste Séamas Mac plán a dhearú dún donna títhe mar aon na hala pobal a rómuid a dúil le scola dhéanamh ar báil. Rinn an taidir amach gur fathúr an gá acra a bheith de dhíthorrainn don scéam agus chuirtaí muid thart le léamh talmhaigh aimseú. Tharla sé ag an am gur ó cumallú clás Gael am faiste a dtí gá acra teag de halú a bhí acu ar Bhóthar Seoige ar imal na carach atá fathúram 3,000 ó lár na carach, agus bhí sin ag den forstanach don rud a bhí ar hinsin agan. Bhí cumallú clás Gael a géirí an talú a dhíl en a léab mhór amháin ach ní ró sé ar nach faoin gá acra teag a ceannacht
agus díirmuid bhirt uachtar an de chuid cumanú clás Gael, Alpha Murray agus Pádraig Mac Seáin an Geoir bhirteach mar. Lord son fécant an muinteid siad gá acra as an tírahan agus díl linne. Heigi siad sin dhéanamh. Bhí sin siimplí go leor darlaat ach go féirineach bhain sé ceithre bliana sin a hacht go fada sin. Agus bhí go leor leanúna a hanig agus I Jimmy le linne náma sin de bhhar nach go budí a bogu scopa go leor. Ach bhí bacla be go gcóna Young a dan leis an smuoine. Bhí síl cealta dúin inis fa dhearú ach ní raibh airgeidir bhí agan leis an talra ceannat agus cinní gur gra ibrithe a bhí anin gan pein hús nó dearú agan. Gan a bheith a caint an Jamie Lapont a bhí cumanú clás Gaeilge an talú. Ban sin a fuairmuid amach có táhachtach agus a bhí sé caidrú a bheith idir Gael, nuair a bhí rud éigean táhachtach a chur a cilí thugann, agus go féirineach nach tugann muid mar drám go minic go déan codú agus an sainolalas atá ar ar másc chéan mar drám ach muid chur a chéile. Díirmuid éiseacht airgid ar cóil solúid a chunan na Gaeilge agus ainún nach mé se gcónaí ar réon intin na chéile fatú de grothú gluiseach na Gaeilge, heig siad an rud a bhí muid céirí a dhéanamh agus heigí siad an téiseacht a thuir dúin ach muid barantas páisiúnta a thuirt go dhéanamais a eisiach. Rud a rinmuid is máile mar gur go dhéanamid gach an téiseacht in an omlan a eisiach le haimach dáma. Dar nua a bhí caidrú Gael táhachtach agan ó hús, nó bhí ailseara agan sean mar gail go mar Gael dírí sé agus díréadúir Cluain Séamas Mac go dana Geoir tá sé mar Cluain a bhí sásta an oberlaigh a dhéanamh ar cáirde go raibh an tairgid agan na héad éag. Da bhhar gur creid siad in san rud a bhí ar bonógaí agus is a réigean go níorú linn ach a bheith é. Díirmuid cead planal a fiche teach agus hala Phobal agus fuairmuid sin. Faoi am seo ní raibh faca den céad drám a chur Simmons is céan ag an tús a cúig heilech. Rud a dag go raibh na costais a teite mar líon an bheith daoine agus ó Harlaí nach raibh deontais I gceist in Amorbé hí an tualach airgid de hús níos ceama a go bheith trom go leor. Ar scarbhí hí an talú mar sealamh cead planala agan agus díirmuid morgaistí le teach sraithe duine Atógáil de cead a thomra bhí agus gardí beag an tosaí agus ar cúl. Bhí lucht morgat sa sásta go leor an tairgid a thuirt ach dar nua ní scílann lucht morgaiste airgid ar bhí go bhfuil an teach ag level an món ormar agus glachann sé airgid is an teach a thuirt go dtí sin. Bhí buinte againn na le le cumann Cluain a luim mé ribh agus chormuid gríomhís heileadh an cumann a ngeall ar éiseacht sa wank bíos nach raibh gach duine a cumann Cluain indag sásta lei sin ar agla go darlú rud éigean agus go Gaeilge sealamh ar an cumann héan. Ach nuair a bhíní muid dómh gur éiseachtaí páisiúnt ar gach teaghlacht den cuairgear a bhí a gceist, héithlí an ceannach agus bhrúmuid a ré. Mar is léir an méid atá ráite gom go dtí seo, bhí muid beá bocht agus ar an ábhar sin chin muid ar an obair a le stúrú muid héan, agus den obair a dhéanamh is a bhí ar gomas. Bhí sin cruú ar mear ar sean a bhí ana hiúne agus a mégan dá obair ámuid a le cruúd hacha dhéanamh é héan in né dá lá ibre dhéanamh sa fósta a bhí aige. Fedam arán nach raibh lá sir ag duine ar bí agan de linn an 8 dhéag a bhí cruúd teachchas. Jumper muid brigí agus réití muid scafalad san ihe don na brigadúirí an láthart lom. Obair cruúa bhí a go mí fearr ní déag seasca lí 8 mbliana in éadúin toisat amach bógan chéad tearlach isteach sa Ghaeltacht nuair ar Bhóthar Seoige agus I gceann rint seachtaí bhí cúig heilech
Nídéag seachtó thógmuid tríthaach eile agus nídéag seachtó a héan mhunaigh scoil. Thar na blianta hanig daoine eile isteach go dtí nach bhfuil níos mó talamh facha agus tá fiche dá tearach ar fada na gcónaí sin idir ág agus éasta. Rugadh páistíon, tógadh teirlaíon agus fuair daoine básan. Inis sin scéal cóúidir ar bé, aitir bé, ach gur a bhí an Gaeilge teanna na muitear Tá daoine a rugadh agus a tógadh an Ghaeltachta Bhóthar Seoige ar aiseanis ina gcónaí lena deirlaí héan. Rud a agan go bhfuil an tríú Cluain Dolcáin Gaeilge inis a fás suas sa Ghaeltacht bheith seo am fairste. Agus is cuma go dtí Harlaíonn an teannaí an aitir bé eile maríonn sé in san ait seo ar fearr fada go leor, agus níl a sectíine bhí agad go dtí tá an andú. Bheith daoine anhéidir a bheith buairtha go mbeidh siad a golasteach an sais común agus iad a golasteach a gola chónaí a lonnaíocht nua Gaeilge ach ní sin an clachtú a bhí agad héan. Ní róach gá réalógan ar feadh ó bhain sé a lonnaíocht Gaeilge bhil fairste an chéad ceann gur a bí an Gaeilge teanga coitianta an taobh. Agus go gabhadh tearlach a dhearú a thabhairt a scríbhín, go níomh siad an teach le tearlach Gaelach eile do mó acu le bogu agus bhóg daoine amach ar cúiseanna éagsala ach díolú gach teach acu le tearlach Gaelach eile. Gí gur bhain sé beagán níos fuide as an teach a díol nó ní bhíon mar acu i dtach mór agus tá sé teoranta. Cé nach nearnam chéan is féidir antaobhas tíocht ó bhhaine a cinsiú gur leis an phobal a gotainne a caithí an teach a díol le bheith cinse nach mócú duine bhéisteach sa chóirseannacht nar bhil leis an phobal. Taobh an bhuiide sin tá fiche dearcú éagsúil ag daoine atá na gcónaíon ar gach ceanal ábhar agus asíontaíonn muid le chéile go minic ach támuid Jomuide go mé an Gaeilge mar an ceangal idirí a gcónaí. Ceannas go raibh an tíirse sin ag daoine creidem ar gach bailach sílam gur éirí len chud mhór a bhaint amach am fairste ó thaobh na Gaeilge ach sin scéal eile ar fad. Is maidhm camera go bhfuil níos mó sin seo ar fad go bhfuil muidir cairn tochar an seo as connig gore an seadú le Lordseir an Ghaeltachta tá siad san na chrothú ar as an nuans na crecas ceann bhla mhathar ratha tá rud fearmhaith ar fada buna. Mar agad scar nach ionteach an spreagadh agus an túir dáise a bheith an agus muid a dridim le bliain cumartha éirí amach na casca do gurí tús le lonnaíocht nua Gaeilge a bríomh cathair na héireann agus ar láthair na raibhóide a tharla an céad bliain ó. Is cinnte gur airthaí an saoil go mór ó bunaí ó Ghaeltachtaí orbach ba fairste agus carcaí. Cé go bliain ó ach san an chéanna tá rudaí an a anan buan agus seasmhaach. Is cuma go dtí an tréimh siad atá gceist. Is úr an pobal an éas a chathú an teoir agus an spreagadh a thacht le lonnaíocht nua Gaeilge bhunú. Go dtaithead an labhairt is daoine faoi bhain céige bliain de éis a thuirthú faoi. Ba bhaid freisin go mbeadh buntáistí ábharach a bunt le daoine cinniúil ar na golasteach na leithead agad. Ba mhór an gcár do bhaid hí cuidú ceiste poblí éigean le síú a ceannacht nó le seirbhéisí a choristeach. Tagad sé ón spáin fudlaí an dhearann nó ceiste éigean do chud na háireachta. Tá leithead John. Fuairmuid héana amach am fairste nach miste buntáistí airigad is a bheith a buint leis an idéalachas cóir. Cé gur bhéad an na chéad teirlaí a chur tús le scéim a bhfuil fairste a chur an tarigad le ar fáil leis an scéim a honscnú fuair daoine a tháinig isteach ar báil síú tí siar an aisce nar a bhog siad isteach. Agus ba mhór an coidú é sin don drama be dhearanaí a tháinig isteach
ach bléanóhan nó ba tharlaí óga iad a lig nach ró a bhhad pásta agus gan mór an aige teacha. Agus binne agus jontas sér an eisce de trocha a punt a bheith a hall leis an teacha thuga. Cé gur an cóúidir héana hanig sé agus ní ó Christe public ar bé. Tá mé cinnte go mó cóthailechon an a másc siúd go méidir nach me tear a nachfan béidir teacha thugáil gan an codú sin. Sa dearú, ma héann duinear bé go mó bhainteiste practicals le naimhhearthan cuasanach nua Gaeilge a bhunú mala clia nó an éon éid eile. Tá rá hampla an go bhhaid siar am farste agus a corcaí agus tá lád a nniu héanón a Ghaeltachtaí a gundí ní ghlachan sin sin ach tal cuabrú agus corthaige effachtach le na choirní niu. Leis níorín dhéanamh tá sibh híon an seo lá bailí an ar fá a heagam. nó más fér a scéal a léimé gur bhnaí cóúidir cóircumann rins blian ó hen díon grúil cósanach nua Gaeilge a bhunú a mala clia agus gur cúig hagnach teag a brun leis. A bhád níos mó nó mar a bhí agad ní héanam an farste cé go blian ó hen. Is féidir go gleann muid níos mó fa tuaithe sin níos bhaile an. Gur a bína maithach.